Салам алейкум бәршеге, қайырлы таң. Қалайсыздар, аман жаттыңдар ма? Үй ішілер, бала шаға, тұқаңсы қопа, құрды құрдас, құда жегзат, құда құда ғай бәрше сау саламат па, ама отырсылар ма? Біле бүгінгі демалыс күлдеріңіз жақсы өтсен, демалыстан демалысқа жеткерсін, ел қалқымыздың амалығын берсен. Қазір міне, сілерді қазір үйретеміз, үйреткенде, яғни көрсетеміз. Нені көрсетеміз? МАРАТ ұста қазір тал түс мінекей. Әбетті жеп болды, Аллаға шүкір. Сағат 12-ерінде әбет, 2-ке дейін демалыс. 2-ке дейін, 12-ерінде әбетленеміз, ауқатты жеп болып, 2-ке дейін демалыс. Негізі, қала күнде демалыс та, бүгін қала күн қойында. Жұмыс істеймін дейтін болсаң, сабашқы бар. Әзі бір қатар көрсетіп өтемін. Сабашқы бар, сол сабашқыға шықсаң да болады. Қала күні құр жатпай, 1-2 сом болса да, 500 теңге болсын, 1000 теңге болсын, 200 теңге болсын, Алланың бұйырғаны, әм Алланың берген ырысқы несібесіменен бүгін жұмысты басладық. Аллаға шүкір, енді әзір сол тал түс болса да, бірақ енді атапты қарап па, бой-бой деп жүрмеңдер. Неге десеңіз, тал түсте менен бөтен, әм Алладан бөтен ештеңе жоқ бұл жерде әзір. Алла төбемізді көруші, әм білуші дегенде қасымда тек қана телефоным бар. Әзір менімен жүрген, бірақ төбеде Аллаға шүкір, Алла көріп тұр. Қазір онда бір көрсетіп өтеміз, бұл не жұмыс, қандай жұмыс, қандай қалым жұмыс. Қала күні сабашқы істесең де болады бұл жерде. Біз өзіміздің алдымызға қойған жұмысымызды Аллаға шүкір, екінші күні, бірінші күні бітіреміз. Құдай қаласа. Сөйтіп келісілген пұлымызды, яғни ақшамызды аламыз. Одан кейін ары қарап жолымызды дауам етеміз. Құдай қаласа, амалық болса. Енді бір көрсетіп өтейін жұмыстарды әзір.
Әзір, сонда жұмысқа шықтым, әзір. Бүгін қала күні. Бүгін қала күні. Әкімен де алып, дізіп аласа. Әкі. Олын үсінде алып, дізіп аласа. Әкі. Бұл енді қандай жұмыс болғанда бұл десп шығаратын завод мұны әкі. Әр бір мұнандай неге ойыққа екі үштіктен салып барамыз мұны әкі. Екі үштік, екі үштіктен. Әнеке, екі штук, екі штук. Кәжден мұна екі аралыққа екі штуктан салып бара береміз, әнеке. Көрдіңіздер ма? Әнеке. Бұл, бұдан фанер істейді. Жүп жұқам, әнеке. 1,5 миллиметр. Бұдан дыспа істейді. Осына, та ана бір жер бар ғой қазір мұне. Көк лента байланып тұрды әне әзір сымға. Көрдіңдер ме, мұна ойық орады, екі орты ашыға нерден, әне. Бармақтың туы ұрсында жол бар. Сол, ана оғылдан басылап, бұлай, келеміз, ана заборға тақылғанша, ұсы бір темірді толтырсаң, ұсы бір темірді толтырсақ ұзыннан, 1900 теңге. 1900 теңге. Міне анда толтырсаң, 1900 теңге. Ары қарап кетсең, және 1900 теңге. Құлласы кәрім, осы темірді толтырсаң, мынандай қылып тұрып, 1900 теңге береді. Қазір менің ал жаспасам, 2-4-ті 5-ші темірім бұл. 5-ші темірім. 1900-ден болғанда да әзір 19 мың. 19 мыңның 19 мыңы жартысы 9,5 мың теңгеден келі ма? Сондай болып тұр ма? Ауа. Әне құдай қалайса амал қоса кешке дейін сілей береміз, сұндай қалайып кешкі сағат 8 болар, 8 болмаса 9 болар, 9-ға дейін естейміз. Алла бұйырса соған дейін көреміз. Алланың берген ден саулығыменен Алланың берген арсықын есебесін кеште алып аламыз. Кеште сағат 9, 9 жарбылада ақшаңды береді. Қала күні құр жатпай емен де, енді құр жатқаннан кім біреу бір сон берем мысалы, сұдан бұлай қарап деп, істеп шықсаң 1900 теңге. Енді кешке дейін бір 8-ін істесек, о-хо, әнеке, қанша ақша болады. 8-ін істей алсақ. Құдай қалайса көреміз әне, әне әзізлер, сұндай міне, қарап жатқанда біреу бір сон бермейді, күннің ыссынан адам өліп атырған жоқ, күннің ыссынан адам еріп кетпейді, сол себептен, Аллахым, әр бір шаңырақ азасына терең денсаулықты берсін. Терең денсаулықтың арқасында ырысын есебесін Аллахым молынан берсін. Ел халқымыздың амалығын берсін. Әм де және айтайын дегенім, кешегінде бізде хабарыңыз бар шығар, сол қонаққа барған видеомызды салып едік 1 июня күні. Сол күні бір ағамыз 5000 теңге салды Марат ұстаның шақси өзінің Каспи ГОЛД-ына. Жетімдерге, ғаріп қастерлерге қойылған пластик карталарымыз. Соған 5000 теңге келіп түсті, онында тетратқа жазып қойыппыз Алла бұйырса. Осы ағамызға да рахмет, шаңырақ азасының амалығын берсін. Алла қабыл етсін. Мінеке ешкім жоқ мұне, тал түсті. Тым тырыс. Тек қана қарғаның қақылдағаны бар, самалдың ескені бар. Атақ бұлай ештеңе жоқ мінеке. Дұлысты шығаратын завод мінеке. Біз мойымызға алған жұмысымызды ертең әр күн бітіреміз Алла бұйырса. Әнекей. Олар әзілер, сілерден бір үлтімасымыз ендігіден бұлай қолап-қуатлап тұрыңдар.
жетімдесі қарайып қасырлерге атына арналған пластик карталарымызды қойып бара береміз. Аманатқа қиянет еткен бұл дүне емес, ол дүнеде қатты ақыретте азабы қиын болады. Сол себептен халқымыздың садақа аманатлары Марат ұстаның жеке өзіне керек емес. Аллаға шүкір, міне Алла денсаулық беріп қойыпты. Осы денсаулықтан үнемінен пайдаланған қалда осындай жұмыстарды істеп жатырмыз. Аллаға шүкір. Күн ыссы ғой, бой, мен қиналып қаламын, не ауырып қаламын деген нәрсе жоқ. Әзірше денсаулық бар, Аллаға шүкір. Міне осындай қадал еңбекпенен, қадал ақшаменен бала шағамызды асыраймыз. Алла бұйырса. Етіп барларыңыз үшін рахмет. Сау-саламат болыңдар.